Phung kaham haino hai jotono no lamsogo nokno ani YouTube channel o. Hinkhe tabukno ang bachaui bisna rok tisai paio. Hinkhe ani mwnai khoroksa ano ekdom mwrwgwi tongphaio. Tangwi hinkhe bo ano ani vlog o kana muchungjak pho bo. Hinkhe ani vlog dati chengsidi, chengsidi hinwi sai tongphaio hampuni bini dada. Iko, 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 iko. Iko. Hello hindi ta, hinkhe. Hello. Thik hindi ta. Hello, bahai tong bai, bani channel o subscribe khai rwbai di, like rwdi, share khai di, sadi. Sadi ha, lachijak nokha tabuk khe. Saya da. Saya pho bo lachijago tabuk khe. Buphuru ni simi vlog chengdi hinwi man takle lachijak se tong sio. Hinkhe ang tini hinkhe thangsinai Agartala. Hinkhe ama bo nogo kwrwi kho rega thangjak, ama to bachai khe thango rega o phungo no, hinkhe mwnai no pukhiri haprwnani hinwi tongmani, tamni hinkhe kakamo khosai rinani taisa bono ang chini pukhiri aswk twi thanda bo, oboni bagwi ang khai hapnani selo mar kheno. Hinkhe ba mwnai no khosana miya no khosa de hinwi samani se bo tini khosanai hinwi sao hinkhe ba miya ordek khosajak hinwi tini te tini ano rohornani bagwi te ordek khosanani hinwi sao ta hinkhe ba tini ma khosa sinai bo. Ang o khana hadi. Chwrai rok mai chalaimani bati orok nalai tamung lai jumki bai hampu borokni tomung nukmang no se bokhorok himwi ma thang. Borai bo takhon tor ya kho, buphuru jan tor sinai, buphuru jan masa sinai. Eko borai ekdom ha nangjak se eko. Mol borai ja. Ha nangjak. Mol borai ja. Ei, ol borai phano koto koto ya ta. Kisa kwtwi jat. Kwkhwi bo ya, kwtwi bo ya, ujur ekdom thik. Bazar ni hinkhe to belai koto koto, abo khe bising kosok gwnang rok. Obo hinkhe kwrwi, obo thokjak sugo ang mar kheno. Iko kaisa tamo jani yong gwnang. Iko oro tamo jani chwrapjak. Iko chwraini tomung khe nasik di saka baka kajak. Tei kakam khosai kar jor hayung tong borok bai. Chadi kaham khe chalai di. Amani milok rok bo thaija jaliya, buile thai se bosok kaham kaham, bosok ba aswk ma chakha, bwthai ba aswk ma chakha. Bini le tabuk se rotom drop. Buphuru jani ma chano khali rok ma chana kwlai yani bini obo. Ei kaingo thangkha buchugo kaisa bosok. Tabuk se kisa bosok na drop hai. Hamja jaya. Iko obo hinkhe to tabuk se kai rwja jao nahadi. O jaga phangnwi tongo bwsa. Nukjao kha hotogla no. Tamjani bo ani gana gana mamang saisi maliya. Oh, tini tei kholoi talangnai obo. Ih, aming ayang hapthangkha meterwng matrang. Nana hinkhe tabuk Mandaio thangwi tongo bank o, swkango batao thwngmani bo tini bank o thangwi dairi sina pho. Hinkhe Mandaio thangwi tongo bo tabuk saichungno mwnaino logi talangnani hin samani ang no rohorliya tang hinkhe kakamo khosa rwna nang bo nang pukhiri hap rwnani. Hinkhe rohorliya ta hinkhe bo saichung thangsinai. Hamphai. Ma jol jak khe, tei masa bo kuluk kuluk nahali bati twijak. Kaikini leusi buphang kaimani tabuk hinkhe lama sebwi belai kaijakha hinwi ulo torkha hinkhe bedek rok wngkha rana si hinwi jaga kotorma nanai hinwi bo tabuk hinkhe sewi kaina nai tongo taisa. Taisa o yang kwchar digi rwnai tei koro kaisa kairikha. Hinkhe tabuk hinkhe obo kaina naio ta mosombi rok hinkhe agi no o ayango kaijak. Kola? Iko mosombi hinkhe torwi tongkha. O ayango, ayang rok ni hinkhe chikon chikon kho hinkhe leusi hinkhe duita buphang. Obo chikon chikon no thani jat mamang si. Baitha kai. Bwchwlwi bo chikon tipo hinkhe bahan khe rwja jat obo hai tei ko. Bo biyang jani tubui kai phaiyo sido. Chwngba chanani simi naising tongkha ta. Borok to top tongya aswk, chwng mangno buphuru bwthai thai nai tongano, chwng mang chanai. Bwthai thai phuru phaijak khe saimano gari reserve khaiwi. Mane bo. Omo se kok siwa, omo khe se. Obo bini ya rwngmang na? Bini ya. Buini ta. Ei. Ready wngkha tabukno thangnani bagwi, o, pisok mai thanai ang, hinkhe borokni se swkang, o, pai ma tongo ang. Bong gari bai thana bwla jwraina jora. Hinkhe ani tam tam twlangjaknai, o, apatot tabuk tukuine dress kanwi ready wngjak ang. Hinkhe mwkhwtwng rok tam tam twlangjaknai, tam tamo rohorjaknai rok naibagrana tabuk hinkhe. Tabuk ready khlainai ang. Thangsinai tabukno nokhorka pisongni gari phaikha pho, hinkhe ang bo ani manwi rok kari sograna. Bongni gari bai se thangna hinkhe bo ang bo ready khe ma tong bwle. Hinkhe koro siyan manwi rok. O jaga je tongmani abo se twlang su kisa kisa kun phan manang liya tini le. O tei kaisa abo twlangna hinmani pogwi tongo. Aswk mankha sa dorop. Bokong bokong simi si khago ang. Ei ama bo thangwi tongo swngbai baksa angko. Pesi nahanani hinwi. Bwswng baksa nokho kata bo bai oro pherlai sinai ta. Pisong khe sogwi khe ang khe basa basa phaitwi se kisa khagwi talangnai hinwi nya, kholwi talangnai hinwi nya, kholwi twi phai. Bokong bokong simi. Sumit khe yango bini bag twijak. Tam bag rok sajak sajak gari kakwtwi. Saboni sono no? Ha? Nwng bo? Baby no malai kha hwnkhe sadi to. Nini moi bai phaio hwnwi. Ha? Tam sai tong kha. Pikocho songni oroni bokol bubar twi phaimani obono ri rohormani ama ano. Hwnkhe obono ang tabuk beson rwi baja serwi chanani nai tongo.